Isem-iw Ḥmed Nekkar, d amyaru di temsalt-agi n tmaziɣt. Ass-agi ttwaɛerḍeɣ-d ar dagi, taddart At Sɛid, iqerben tamnaḍt-agi n Buzgan. Ata tefkam-iyi-d tagnit i wakken ad d-mmeslayeɣ, ilmend d acu tebɣiḍ ad d-iniɣ, ad d-iniɣ. D tidet, tamsalt-agi. Tura ma ad d-nini kan nekkni dagi anda nella, aql-aɣ di taddart. Tudrin n tmurt n Leqbayel zgant-d akk di tɣaltin. Imi si zik n zik, si zzman aqdim, Tamazɣa, neɣ tamnaḍt-agi n Tmazɣa, tezga-d fell-as, imi nekcam, keččmen-d ɣur-s, keččmen-d s ddreɛ, s yiɣil, ihi d tarewla i regglen i wakken ad smenɛen iman-nsen ɣef ucengu, ɣef wayen iḍerrun fell-asen n leɛtab. Imi Imaziɣen ur stufan ara i wakken ad arun amezruy-nsen s yiman-nsen, d iberraniyen i yuran amezruy-nsen. Nezmer ad nader akka seg imezwura, qbel talat n Sidna Ɛisa, Hérodote i yuran ahat rebɛa neɣ xemsa leqrun uqbel talat n Sidna Ɛisa, Hérodote. I syin rnan-d wiyaḍ, rnan-d Salluste i yuran ɣef Jugurtha, ɣef Yugurten, amennuɣ n Yugurten. I syin yerna-d Ibn Xeldun, yura-d ulama s taɛrabt, yura-d ɣef umezruy n Imaziɣen. Imaziɣen s timmad-nsen ur urin ara ɣef yiman-nsen, ɣef wayen i ten-iceɣben, ɣef wuguren-nsen. D imdanen, d iberraniyen i yuran fell-asen. Tamsalt-agi n umezruy n Yennayer, ansi d-yekka, neɣ kra yeqqaren Yennayer d aggur, d aggur amezwaru n useggas, tagini cukkeɣ ur telli ara d tidet. Ur nezmir ara ad negzem aggur yen d aggur, yen yiwen, yer, neɣ ayer d aggur, tagi ur cukkeɣ ara d yiwet n turda igerrzen. Imi awal Yennayer yekka-d seg yiwen, ad d-nini, un dieu neɣ agellid iṛumaniyen zik umi qqaren Janus, i yuɣalen Januarius, i yuɣalen d Yennayer ar taggara, janvier. Amezruy yeqqen-d ar wayagi. Uqbel aya, Imaziɣen n temnaḍt-agi n Tmazɣa, neɣ akk igduden i d-izzin, ama yil agrakal neɣ anda nniḍen, yuɣ lḥal uqbel akk ad ilint ddyanat-agi, ttamnen s wayen ttḥulfun, s wayen i zemren ad ṭṭfen, ad walin, ayen umi neqqar s trumit ama le paganisme, neɣ s teqbaylit, neqqar-as tawardnawit. Ar ass-agi n wussan, yezmer walbeɛḍ ad tafeḍ yekkat aqerruy-is ar lqaɛa neɣ ar lqebla, yettettu iman-is akkin aḥeqq iṭij-ihin, aḥeqq aqerru n baba, aḥeqq aɛessas n tala, aḥeqq akka-ihin, ttettun iman-nsen. Yakk agalli-agi, belli amzun akken nettamen s kra uɛessas, kra n tezmert yellan, ahat ddaw ugellid ameqqran, win umi nsemma Illu neɣ Rebbi, tella tezmert nniḍen swayes ahat nettamen akkagi. Ayagi yeqqim-d ar ass-agi, balak ahat yeqqim-d di leɛwayed-nneɣ, ur nezmir ad t-nekkes.